Kasado na ang paghahanda kan Comelec Albay para sa padangadang na barangay and SK election sa Oktubre. Ini ang dagos na pigbiklad ni Comelec Albay Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bunao. Sigun sa opisyal, petsa 5 ngunya na bulan kan magpuon ng aplikasyon para sa Certificate of Authority o ang exemption sa pagbitbit nin badil laog sa election period. Matapos ang aplikasyon sa Nobyembre 15. Dagos naman na pigbiklad kan opisyal na mapuunaan ganban sa Agosto 28 na madurar sundo Nobyembre 29. Bawal na po magdara kang mga badil and deadly weapon outside of residence. Dawa na. Pero explicar ko ini dawa na po igwa kamong permit to carry outside residence unless po igwa kamong certificate of authority from the Comelec. Apwera sa ganban pigtututukan man kan ahensya an issue sa double registration sa tabang kan automated fingerprint identification system o AFIS kung sa inasasara ang mga botante na nakarehistro sa sobra sa sarong lugar. I-check din ang status of registration nila sa opisina may kung saan siya rehistrado. Kabaga, ang first registration niya pala sa ibang lugar, bako hindi sa Legazpi, nag-iisip siya, nagrehistro girani siya sa Legazpi, yan pala pangduwang pagparehistro niya na. So, alam mo nang gad kang gabos sa mga botante kung saan talaga siya nagparehistro na inot. Sa presente, saro sa pigkukonsiderar kan Comelec Albay ang alternatibong paagi para sa eleksyon. Iniin kaso maglawig pa ang durasyon kan pag-alburuto kan Bulkan Mayon. Lalo na okupado kan mga evacuees ang nagkapirang classroom na nakatalaan ko tang gagamiton bilang voting percent. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.